Tahan Channel i special episode tuni ngaikhawm ding hi hang. Tahan Channel pen 2025 kim pana leitung thu tuamtuam tua dan i gen to hin. 2025 pen US te President Donald Trump in ah US te le leitung i kizopzia a ngeina bang lo khat a hong paipih hun hi citciat hi. Leitung bup ama i partnerte ahi zongin ah, ama i partner ahi lo maw, ama i kipawlpihte ahi zong, ama kipawlpih loh ahite tung khempeuh ah zong US ten siah la a, American great again, American te hamphat nang ahih nak leh semto ding ci a, a lamdang taka ci mai ne, Donald Trump in hong patto hi nah. Tuni hih a masa i gen maw, US te mai-a Sente a khuk tin ding hiam cih tawh kisai episode ngai masa ding hi hang. Hih sumbawlna hong kipat tung lian in ah leitung media tampi in zong, tua hi kei leh hih Kawl media te khawng in zong ci ni, thu tampi mah hong gen hi nah. Tua i gen hun in ah tu laitak dinmun ding bel in kithei nai lo ve tua hun a. In tu tawmcik khat hong piancil pan in ah i gen masak thute pawlkhat en to kik ni maw. US te le Sente trade war sungah a zo a lel cih hong om lo ding in ah, ahi hang amau i ngimna tangtung maw tangtung lo, tua bek hong om ding hi. Apple te ahi zong, lengmaw te ahi zong, nek theih dawn theih tampi kibua kipai kikhawng nawn lo. Mi phu ciang tong ci mai ni, in an huan buk a kizang nate bawngsa cih khawng sa siangtho ci in ah kigen in ah, bawngsa kelsa cih khawng Sen gam pan US ah tan tampipi a kipua hi nah, tua khempeuh kizuak thei nawn lo, Sen gam ah a ne ding a om kei leh ninbung sungah kipai. Tua ciang ah hih electronic PC lam, a diakdiak in ah computer parts, tua ciang ah microchip, memory card cihte pawl le phone and accessories lamte hi nah, tuate khempeuh a tamzaw pen tu laitak in ah Sen gam a zuak theih loh in om company pawlkhat kikhak cih pen media sungah i muh khitsa hi. Tua hi leh hih Sente in ah US te mai-ah ko hong khial mah ung ci ahi zong, tua hi kei leh US te deihna dan in ah leitung a sumbawl khawm ding, US te thu mang ding ci ahi zong in ah US te mai-ah hong kilelsak ding hiam cih pen a ngaihsut huai mahmah hi. Tangthu a bang om hiam cih leh 1800 hun lai pawl in ah Sente le Mangkangte, Britain te gal kido in ah, tua hun laitak pen Sente leitung a thahat mahmah hun hi. Kungchin set ci in ah tuipi a hal vet loh leitang guak a kizom, tua empire a lian pen Sente i a neih hun khawng hong hi ding hi. Tua hun laitak pen Sente pen galvan lamah khetmi ni pinyate a man nei zo nai lo. Ama i technology pen niam mahmah lai man in ah, a tomtakin gen ziau leng pen British ten zo hi. British ten a zawh takte amau bang na na mu hiam cih leh hih Sente pen tu laitak a i zawh hang mailam ah kilel ding. Tu laitak pen ni pinya lamah hong phak nai lo hang mailam ah hong phak kha ding ahih ciang ci in ah, amau bang policy tawh Sente suksiat ding sawm hiam cih leh opium war ci in ah, beng tawh Sen gam pen suksiat ding gel in ah, beng pen deihtak cing in ah, beng pen zuak cihtak in ah zuak in ah, Sen khangno khempeuh phial. Beng tawh bumna a ci mai ni, beng hong ne hi. Mi tampi kisiat lawi in ah, amau i future a mailam ding a bei ding in ah a bawl ahi hi. British ten Asia hong nawk hun sung in ah, Cambodia khawng bang hi leh tua British te beng hang a si pen mimal pen tan 20 kim bang a pha hi ci in ah tangthu sungah kiciamteh hi. Beng suai lua ahih man in ah a dam kik zo nawn lo dingte tua taiphiai sakhan pan ah kithat hi. Tua hun khat hong bei ci ni, Sen gam ah zong amau kumpi amau hong neih takteh beng taiphiat hi pen kum 50 val zekai hi. Sen gam ah beng cing nawn lo ding, mui siwa kong tua hi om nawn lo ding ci in ah kisiansuahna lianpi hong bawl ciang in ah, 1900 hong khentoh ciang in ah, British te a laukhop ding zah mah khat in ah Sente pen a khangto gam hong suak takpi hi. 21 century ah Sente in amau empire hong thawng kik in ah, tu laitak a leitung bup i khetmi ni pinyate amau hong phat a. Tua ciang ah i gensa mah bang population zong amau leitung ah a lau lo khom ding a om. Tua ciang Sente pen minam lian lungsim nei. Tua hi in ah, nidang a British te Sente a zawh hun lai a policy te pen tu hun ah kizang thei nawn lo. US in a Sente tu dong ciang bang hang a zo lo a, bang hang a do ngam lo ahi phial zong in ah, tu tanvei bang hang a US te zekai hiam cih leh Sente in ah nuclear power nei. US in nuclear power nei. Galpi nihna a ven khit ah US ten gal a tawm pen 14 vei bang do hi ci in ah kiciamteh hi. Iran kap, Iraq kap, Kuwait sitpuai cih khawng ahi zong in ah, Afghanistan, Libya cih khawng ahi zong in ah, Vietnam, Korea, gal pen 10 vei val bang do in ah, ahi hang in ah Sen gam do ngam lo hi. Bang hanga tu donga do lo hiam cih leh nuclear nei tuaktuak ahih ciangin ah siang gen mai leng pen a lang le a lang kilau. A kilau ahi kei phial zongin ah hong kido leh leitung buppi a meikuang ding cih pen kithei ahih manin ah tu ciang pen US in Sente do lo hi. Tua tangthu bang hanga gen i hiam cih leh Sente le hih Western country te ci mai ni, nitum gamte i kilang neihna, kidona pen tua Being taihpuai hun pek, 1800 hun pek panin ah a kipan ahi hi. Tua in ah Sente in US te mai-ah hong lel ung cin a khukdin loh nang, a kilelhsak loh nang pen tangthu panin gen leng, a tomtakin gen lehang pen 1945 ciangin ah galpi hong ven hi. Galpi hong ven ciangin ah leitung a that pen gam nga, nuclear power, veto power a zang thei ding gam nga hong kitelkhia in ah tuate sungah Sente hong kihel hi. Gal hong ven lian ciangin ah US te in ah amau i ki-ukzia Sen gamah a kizat theih nangin ah Sen gama party nihte Mao Zedong le Chiang Kai-shek kici in ah Mao Zedong lamte pen Sente lam hi in ah tua a langkhat lamte pen US te in ah sum le pai tawh nakpi takin ah thauh pan hi. Sizung in ah ngah lo. A ngah loh ciangin ah sum le pai tawh panpih in ah tua party nihte pen Sen gam sungah Pyongyang hong piang hi. A langlamah Sente, a langlamah US te in ah, ahi hangin ah a tawpna ciangin ah US te in sum tampi bei, neih le lam tampi, galvan tampi tawh a huh hangin ah Sen gama Mao Zedong te i party pen hong nang zo lo. Hong nan zawh loh ciangin ah US te i Sen gama amau i policy a kizat theih ding a mission pen tua mun panin ah hong kitatkhia hi. 1940 khit a thupiang hi tua pen. Tua ciangin ah 1950 ciangin ah Korea gal hong piang leuleu in ah tua pen US te mah i system a kihel hi. Sente system zong kihel in ah Korea gal hong pan uh in ah kum 3 val kido in ah, ahi hangin ah US te in amau i deih ngimna, amau i goal hong tangtun zo lo in ah Korea gal hong veng hi. In tu laitak a i theihsa mah bangin ah tu dong ciang pen South Korea le North Korea hong kilem lo suak in ah North Korea zong nuclear galvan a nei gam khat in ah hong tangdin suak in ah Sen tawh hong kipawl suak hi. 1953 a Korea gal hong ven khit ciangin ah 1955 ciangin ah Vietnam gal hong piang leuleu in ah tua zong pen i theihsa mah bangin ah a langah Australia, US, tua le hih mameih lamteng, a langah Sen, Russia cihte deihtaka hong kido in ah kum 20 kim hong kido hi. Leitung galte sungah kum tam a kido pen gal khat in zong kiciamteh hi. US te le Sente mah a diakdiak in ah tua sih le nanin kido in ah US ten zo lo, Sente zongin lelh zo lo in ah US te i ngaihsutna, tua kei le Sente i ngaihsutna pen Vietnam ah hong tangtung lo. Tua hang tengin ah Sen gam ah kialpi nasia takin hong piang in ah 1960 khit ciangin ah Sen gam ah nek ding an haksa mahmah. Tua hun laitak pen Sen gam pen bangmah a om loh laitak hi in ah nek ding an haksa mahmah, silh ding puan haksa mahmah, bangmah om lo ahih manin ah mi tampi in sihlawh hi. Mimal pen tan 30 kim bangin sihlawh ci in ah Sen media ten gen in ah, ahi hangin ah hih a pualam pana lihla tadian a kaikhawmte in ah 45 millions kim bang si ding hi ci in ah kingaihsun hi. 45 millions i cih pen tu laitak lian a Kawlgam sunga mi om khempeuh tawh kikim kha ding hi. Tua in ah Sente in tua zah donga haksatna thuak ci ni, gilkial dangtakna thuak, cihmawh gentheihna thuak in ah, ahi hangin ah tua hun laitak nangawn in ah Sente in ah US te kiang huhna ngen lo, Sente in ah US te mai-ah khukdin in ah na thu hong mang nung na na ci tuan lo hi. Tua hi in ah tua hun laitak in ah Sen gam ah company khat zong om nai lo, naingansia investment cih zong om nai lo, Sen gam pan a kizuakkhia van cih zong bangmah om nai lo in ah tua hun a cin lian ciangin ah Cultural Revolution ci in ah zawnna pana suahtak nang cih pen nakpi takin amau a hanciam uh hi. Sen gam sunga mi khempeuh in laibu khat bek tawi in ah tua laibu pen leitungah tua hun laitakin Lai Siangtho bu sangin ah tam a kikhawng zaw laibu hi. Tua pen bang hiam cih leh Chairman Mao i policy hi in ah zawnna dokhiat nang laibu cih hi ngiat in ah amau gam sung panin ah gilkialna hanga sihna pian loh nangin ah na nakpi takin hong sem hi. Chairman Mao i ngaihsutna Sen gam khangtosak loh ahi hangin ah amau pen US te ahi zongin ah Western country te hi mai peuhmah cikmah in ah a lel suak ngei lo hi. Gal a kingap leh gal, thu a kingap leh thu ci in ah a ding cin tente hi. Tua 2025 ciangin ah Donald Trump in ah Sen gam pen beem a suak theih nang ci mai ni. Tua in ah Donald Trump in ah hih trade war hong pankhia hi. Sente in ah US te kiangah huhna ngen dingin, negotiation bawl dingin ah US te i deih dandan a Sente in ah leitungah sum bawl ding, US ten amau i deih dandan a ciukai ding ci-in ah a ngaihsut ahi hi. Ahi zongin ah Donald Trump i geelna pen cikmah un ah a piang ding thu hi lo. Sente tua i gensa danin ah gilkial dangtakin si-in a om phial zong, puansilh ding nei loin a gam sungah mi a million in a si phial zongin ah Sente in hih pen hong khahsuah lo ding. Tua hun laitaka Sente pen bangmah hih loh hun laitak hi-in ah, tu laitak ahih leh pen Made in China pen leitung bup ah a kizang lo na om lo. Leitungah gam tampi pen Made in China beel a nungta, Made in China beel a a kumpite i sipuai a lepat zo. Dena i gen tua British te i do hun laitak, tua i kei leh galpi khat a US te le Sente i kingawt hun laitaka Sente le tu laitaka Sente pen a van le lei a kilamdang khinta. A khantohna kilamdang khinta, nunga i gensa Sente tawh kipawlkhawm dinga nasem ding gam letmat a thuh pen gam 140 val om khin. Tua dan ziau tawh hih trade war pen Donald Trump in ah hong zo lo ding, ama ngaihsutna banga hong piang ngeingei lo ding ahih manin ah, tua naingan i a tongtatte a genna sungah gal le sa kidona thau tawh kikapna pen hong piang thei ding hi ci-in zong a ngaihsun tampi om hi. Donald Trump i geelna pen lawlawse tua 2025 hong tangtung vat lo ding a, Sente in zong US te va zo kei ding in ah, US te va uk kei ding cih zong bel piang lo ding hi. Tua US te le Sente i trade war pen leitungah Cold War a om khempeuh lak panah a nasia pen ci mai ni. Russia le US te i Cold War cih khawng pen leitung lok zo pal lo. Leitungah tuate kithei tham lo. Amau gam nih kidemna hi-in ah, tua Sente le US te i trade war leuleu pen leitung gam khempeuh a pa hi pah hi. US ten zong leitung gam khempeuh hiang thu zasak in ah, Sente i sipuai tawh na kipawl kei un. Sente zong leitung gam khempeuh mah kiang thu gen in ah, a kigen khol thei lo, a kikhel pahpah, kal khat ahih kei leh kum khat, kum khat ahih kei leh kum li a tawm pen a kikhel pahpah amau i sipuai biuha sungah na sem zaw ding na hiam, Sente tawh na sem zaw ding na hiam, hoihtakin ah khentat un, ci-in ah na gen hi. Tua part khatna i gen teng bel ahih leh amau i lungsim puak ziau maw, bangzah ta in lel khin uh ahi phial zong, bangzah ta in vutkhu vaikhu in om ahi phial zongin ah, give up, hong lel ung ci-a, defeatism zong kici in ah, kido ma lel cih dan lam hong pan lo ding hi ci-a i genna hi-in ah, 2025 kum khat pen hong bei in ah, Trump in zong trade war tawh mi khempeuh zo, siang gam khempeuh zo cih lian zong om lo mah hi. In a kipatna lian a i gen mah bang a zo a lel om lo ding a, ama ngimna geelna tangtung maw tangtung lo, tua bek om ding hi. In a zo a lel cih bang om thei lo, tua ciang Sente zong tua ciangah lungkia lo hi phot uh. Amau i sumbawlna zong bel ahih leh Covid pan kipan kiamsuk lam bel manawh in ah, tua dan a kum nga kizawn bang hong kiamsuk lai leh bel Sente economic pi zong, a sumbawlna pi zong bel a kicimkham ding zong mi pawlkhat lunghimawh veve ci nei maw. Kicimkham cihte na sem thei nawn lo ding cih lo in ah, mipi lungphona le kumpi makaite deih lohna, tua dan zong hong piang thei hi ci-a ngaihsun zong om in, ahi zong tua a masa kum khat sung bel ahih leh, amau i hih zawh zah ciat a hong kinang tentan uh hi. A gen hi hang. In tun tua episode a nihna i ngaihtoh ding zaw bel, amau i sumbawlna le mailam, leitung a kituhna mun uh maw, sumbawlna le mailam tawh kisai zomto leuleu ding hi hang. Trade war tawh kisai, US te le Sente i sumbawl kidemna tawh kisai tuni gen zomto lai ni in ah, tuni a diakdiak in ah Singapore gam mi, Kishore a kici mipa i ama i muhna tawh kisai a tamzaw in ah gen ding hi hang. Amah pen Singapore gam ah milianpi, kumpi milianpi khat bek tham lo in ah, UN ah, leitung bup UN ah, Security Council ci-in ah, tua UN kipawlna sungah a sem ngei mipa khat hi. Tuma kum 13 lai pek in ah hih US te le Sente trade war hong piang thei ding, mailam amau i sipuai koi ciang hong tung thei ding cih tawh kisai zong in ah laibu tampi gelh khin in ah, tua Donald Trump le Sente trade war hong bawl ciang ah interview a kibawlna pan in ah ama i muhkhiatna tawh kisai a tomkim cing tak in ah tua tuni a tom in ah gen to pak ding hi hang. Tua hi in ah hih Sente le US te i trade war tawh kisai i gen ciang in ah, i veng a naupang nih hong kitawng kei in ah, hong kilai kei in ah, kuan a zo tam maw cih dan ciang hi lo in ah, hih leitung bup ah a that pen gam nih i trade war sungah bang thu om hiam cih leh, mailam ah Leitung bup a kikhel nang zong hong hi pah ding hi. Leitung bup i paizia khempeuh hong kikhel nang zong hi ding hi. A politics gamvai tawh ahi zong, biakna vai ahi zong, tua ciangin ah sumbawlna vai ahi zong, minam khat le minam khat tunga gamtatna ahi zongin ah a kikhel nang hong suak ding hi. Tua ahih manin hih trade war pen Sente le US te kitaihna a masa pen hong suak in ah, zantak a i gen video sungah zong Donald Trump in pen hih sumbawl kidemna tawh Sente a suksiat zawh kei leh military war crash, gal le sa zong hong piang thei thu hi. Hi in ah Donald Trump in bang gen hiam cih leh, ko American te hangin ah leitung bup nuamtuam hi. Leitung bup pen ko hangin ah khangto hi, ko hangin ah hau hi, ci-in ah gen hi ci. Tua pen man mahmah hi ci maw. And frankly, even though President Trump regularly says that the rest of the world is taking advantage of the United States of America, but at the same time, the United States has also benefited a lot from this world order. Bang hang hiam cih leh amau pen leitungah na a om bangbang, na hoih na manphate a lei zo pen, mi kuakua in amau kiang van a zuak zongin ah amau lei zo. Tua hangin amau in ah Sente ahi zongin ah, European gamte ahi zongin ah, leitung gam tuamtuamte ko hanga khangto hi ci-in ah amau kisaktheihpih ci. Ahi hangin ah i theih dingah aman a genna bang gen hiam cih leh, tua amau i, amau hanga mite khangto ahih mah bangin ah mite hangin zong US khangto hi ci-in ah gen hi. Now, in 1980, the European Union was 10 times bigger than China. 10 times, 1980. But today, they're about the same size, European Union and China. And by 2050, the European Union will be half the size of China. Sente i sipuai sumbawlna a khantohna tawm cikcik khat a kimu thei dingin ah gen lehang, 1980, 1980 in ah Sente i sumbawlna sangin ah European kipawlnate i sumbawlna pen a zah 10 in ah tamzaw hi ci. 1980 kumin Sente sangin ah European te pen a zah 10 in ah a tamzaw khin, hoihzaw khin, khangtozaw khin. Ang tu laitakin i et ciangin ah European gam kipawlna le Sente tu laitakin ah kikim hi ci. 2050 ong tung le Sente i zah lang European Union te ah sumbawlna ong suak ding hi ci. In Sente in bang nei hiam cih leh, the 2030 standard plan cih khawng ahi zong, 2050 a ding cih zong amau plan a ong koih diudeu in ah, tua tawh kisai a ong kalsuan ahih ciangin Donald Trump in ah hih pen koici zawh ding cih pen sun le zan a ama i ngaihsutna in ah, thau ui thau tang tawh kido pah lian ding cih bel ong hi thei sam lo ahih ciangin, tu laitak pen trade war, sumbawl kidemna Sente pen zo ngiat ding, khaktan ngiat ding cih ama i hanciamna hi. 1945 kumin galpi nihna ong piang in ah, tua galpi nihna ong pian ciangin ah Japan ten lelh hi. Japan ten gal a lelh zenzen hangin ah Japan te i nipinya pen, technology pen ong sang mahmah in ah, leitung bup a market ah Sen bawl, sorry, Japan bawl van bekbek ong om hi. I neu lai-a i muh khak Panasonic cihte ahi zongin ah, Kyosho cih khawng nam tampi Sen gam pan ong kibawl, motor pan hi leh Nissan, Toyota cih khawng ahi zong tampi ong kibawl ciangin ah, US ten pen hih Japan te ong lau. Lau cih ciangin ah gal le sa pen Japan te pen US te khut sung ong khin hi mah. Ahi hang sumbawlna lamah amau sanga ta zaw, Toyota motor bawlna ah amau sang hoih zaw, Nissan company, company tampi, Mitsubishi cihte a kipan ong om ciangin ah US ten pen Japan te i sumbawlna a khak theih zah a khak in ah, tu hun ciangin en le hang, tua zah a minthang Japan company tampite tu-in ah ong minthang zo nawn lo. Leitung i cih pen US te i etpak ciangin amau pen Pasian a theite Christian gam hi in ah, human rights zong om in ah, a nuam mahmah hi. Ahi hang tua pen a pualam pan a hih ci etpakna hi in ah, a sung taktak ah leitung i tangthu khempeuh i et ciangin ah, minam khat peuhpeuh pen minam khat sangin ah khangto nuam zaw, minam khat peuhpeuh pen minam khat sangin ah hau nuam zaw. No zong ong khangto unla, ko zong ong khangto unla, i tun tantan tungkhawm ni cih bang om ngei lo in ah, leitungah empire ahih leh khat nguak bei un uk. Hih lamte ong khan un ciang zong a dang teng do nguap in ah, zo in ah, hih lam teng zo. Tua mah bang hi lel in ah, US ten zong amau leitungah galpi nihna ong zawh lian ciangin ah, tawmkhat amau a pen sawp zaw deuh, a nip zaw deuh ci mai ni. Nip zaw deuh in ah, thu a kiho thei zaw suakta napi in a hang a sung taktak ah amau a dem ding gam khat peuhpeuh pen khaktan hi. Tua i cih ciang a US te i a sinsiat lungsiatna hi ci a gen hi lo in ah tua pen leitung ngeina hi. Amah a do, amah a zo ding, amah sang a thahat zaw, amah sangin a khangto zaw, amah sang a hat zaw ding khat a om naknak le kikhak a kido cih pen leitung ngeina hi. Tua i cih ciangin ah US ten zong hih Japan te i sipuai nakpi tak a ngawt bawlna, tun Japan te amau i control na nuai a hong om Japan sipuai pen leitungah demtak ding hi nawn lo, Sente in hong demtak. Tua dan a hong pai hun ciang ah Sente deihtak a do in ah sipuai a khak zong pen US te a sinsia hi tuan lo in ah tua pen leitung ngeina hi. In US ten bel Japan te pen thakhat a khak zo pah. Bang hang hiam cih leh amau i security, a gam bitna khempeuh US te khut nuai a om. Japan pen US ten a ut bangin zo hi. Tua na hih Sente hong khang ahih manin ah Sente pen US ten a zo ding hiam cih pen tua laitak i theih nop mahmah thu hong hi ding hi. Gen zomsak lai ni maw. Because certainly China will be damaged by this trade war. Its growth will slow down. There'll be less exports and people's livelihoods will be affected. You know, that's all that's real. Donald Trump i trade war hangin ah Sen gamah company te kikhak thei ding, Sen mite i social developments, mimal khantohnate hong kikhak thei ding, haksatna pawlkhat hong thuak thei ding hi, man mahmah hi ci, zong hong piang ding hi ci. Ahi zongin ei theih dingah time, hun in ah thu hong gen ding hi ci maw. You must remember that the time horizon of China is very, very different from the time horizon of American politicians. I mean, from President Trump's point of view, what he's really got to worry about is the November 2026 elections. Because if things in the American economy keep going down as they have been going down, it's possible that the Republicans are gonna have a very rough time in November 2026. So there is a very short time constraint. Sente a dinga tua natna pen buaihuai lo, bang hang hiam, Donald Trump a dingin a lauhuai mahmah pen 2026 November amau i by election, ကြားဖြတ်ရွေးကောက်ပွဲ ci-in ah kum nih cianga a kitelna Donald Trump in hong zo lai maw, hong zo nawn lo ding cih pen tua pen a ngaihsuthuai mahmah hong hi ding hi ci. In ah hih Sente in ah US gamah van zuak ding khaktan ahih ciangin ah US gamah van man hong khang ding. Tua pen nunga i gensa video zongah gen khin hangin ah percent bangzah bangzah hong khang thei ding cih zong gen khin hangin ah van man pen hong khang limlim ding. Hong khang limlim leh American gamah sum haksatna hong om leh American gamah tua kitel hun ciangin ah, ကြားဖြတ်ရွေးကောက်ပွဲ hong bawl hun ciangin ah Donald Trump in me hong ngah nawn lo kha ding hi ci-in ah a gen ahi hi. The Chinese think minimally in terms of decade or two decades. So they realize that this struggle with the United States will continue for decades. You know, it's not gonna be resolved in 1 or 2 years. And so the Chinese are prepared to accept short-term pain for long-term gain. Hi a man a genna tua Donald Trump le Sente i trade war pen a kum khat kum nih in ah hong veng lo ding hi ci. Ahi hangin ah i theih dingah hih Sente a pen one decade, two decades, kum 10 lom khat, kum 10 lom nih, kum 10 sung, kum 20 sung hong pai zongin ah Sente a dingin ah bangmah hi thu buaihuai lo ding hi ci. Amau tua ding kingingkhol sitset khin in ah hun sawtpi a met nadingin ah hun tom haksat thuak ding pen a telsa hi ci. Donald Trump mai-ah ko a hong khial mah ung ei, ko i no i cih bang hong mang mah nung ei ci-a sumbawlna tawh kisai-ah amau lel a sum a bawl ding sangin ah Donald Trump i a hakkol pua lo a mate thuak tentan a kum 10 kum 20 ciangin ah leitung a zawh nang tua pen hong tel zaw ding hi ci. And right now you notice that as a result of American pressure on many, many countries around the world, actually it's much easier to deal with China, which is stable and predictable and rational, than to deal with the United States that can change its tariffs every few days or every few weeks. And actually, I don't see countries walking away from China. Tua hi in ah a man bang gen hiam cih leh Donald Trump in ah leitung gam tampite kiang zong Sente tawh kipawl lo ding ahi zong, Sente tawh sipuai sem khawm lo ding ahi zongin ah tampi gen hi ci. Ahi hangin ah hih leitung gam mite amau gam kumpite daitakin a om khinkhian in ah US te i kal khat sungah a kikhel tengtung sumbawl zia tawh ahi zong, kum khat sungah a kilaih ziau thei, a kilumlet thei sumbawl zia tawh ahi zongin ah tua US te tawh sepkhop ding sangin ah Sente tawh sepkhop ding pen mi a tamzaw in hong teel ding hi ci maw. that the Chinese are always long-term thinkers. They think long-term when they look forward, and they think long-term when they look backwards. So the Chinese have learned a big lesson from the last 200 years, that the way to move China forward is to dismantle walls and to integrate with the rest of the world, which A na Senten pen na khat peuhpeuh sep ciangin ah a beisa kum tampi en in ah sem. Na khat peuhpeuh mailam a sep ding ciang zong kum tampi en a hong sem ahih manin ah hih amau i khantoh nang, amau gam i khantoh nang pen Donald Trump i policy sungah kilelsak in ah hong pai ngei lo ding hi. Tua ciangin ah Donald Trump in zong leitung buppi a tuam a koih in ah Sente ngawk a langah koih zo ngei lo ding. Sumbawl kidemna pen kum khat kum nih zongah hong man thei, hong man lo kha thei. Ahi zongin ah hih tawh Sente pen hong beisiang zo lo ding. Tun gentehna in ah Kawlgam bangin ngaihsun lehang bawlpen muk khat, meisah sai khat nangawn a bawl thei lo Kawlte, kum 70 val bang suahtakna ngah khit ah tua nangawn a bawl thei lo Kawlte nangawn tu ciang pen kinungta, an nek tui dawn ding om veve, kimainawt thei veve ci mai ni. Tua hi leh Sen gamah amau a pen a pilna om khinta, a sep theih nang, hih infrastructure sep theih, sumbawl theih nang, na bawl theih nang, liatsit meite om khinta, a pilna om khinta, a mi om khinta, mipil misiam om khinta. Tua hun, tua ahih manin ah amau a pen hih trade war lel tawh a gam pen hong muai zo lo ding. Haksatna bel tawmvei thuak ding. Its bitterness ci maw, a kha mahmah pen hong muam ding uh hi ci. Ahi zongin ah mailam hun ciangin ah US a dem nang pen amau in ah long term plans, kum za plan bang tawh hong pai ding in ah ci in ah aman a gen ahi hi. World order i cihte zong US te mah i patkhiat hi in ah, World Trade Organization i cih pen kabah kungtuai i a phuaih kici in ah leitunga gam tampi, gam 200 val kipawl in ah tua sungah sumbawl khawm ding, khat le khat kinasak lo ding, tua dan a trade war kungtuai sitpuaite om lo ding cih banga a kibawl hi in ah, ei Asia gam lam panin gen lehang pen Asian Trade Free Zone cih khawng mate, a sih tawng Asia lawla suaku tang yawng wai a phuaih cih dan khawng a om mah banga gam khat le gam khat a khawn kila se lo ding. No gam pana na bawl uh van pen ko gam a na ut banga zuak, ko gam pana a kibawl van no gam sungah a kikhot nak le ut banga zuak thei. Tua World Trade Organization a kibawl hi in ah US te mah i patkhiat hi in ah, World Order i cih US te mah patkhiat hi in ah, gam khat le gam khat suaktata van kizuak theih ding, amau i bawlkhiat, amau i patkhiat thukimna pen beisak masa pen US te mah hong suak hi. Tua World Trade Organization te zong sungah Sente zong a kipawl hi. 2000 kum in ah Sente lut in ah, tua 2025, kum 25 sungin ah leitung share i 50% kim bang Sente guak in ah hong lak ciang, sumbawlna tawh kisai ah hauhna khempeuh, thuneihna khempeuh hoh ci mai ding hiam, sepzawhna khempeuh amau hong lak ciang ah US ten amau i hih World Trade Organization ah agreement hong phiat in ah hong pankhia masa hi. Amah ki interview na pen minute 24 val sau in ah, a ngai nuamten zong YouTube ah na zong leu cin kingai thei ding hi. Tuni tua ciang ci ne leh. Khai le guai, tuni free talk cih dan khat in maw, suak taktak in ah khat le khat maitang kitua kiho hithiat dan in ah thu gen ni in ah, hih lim en masa ni ai leh. Hih lim pen global trade dominance ci in ah, leitung bup a sumbawlna lamah US te le Sente a tehkakna lim hi. Hih pen 2000 kum panin ah 2024 kum kikal a leitung amau i US te i zawhna gam ahi zongin ah, Sente i zawhna gam ahi zongin ah hong lak lim hi. Hih a vom gam khempeuh pen US te i a thuzawhna gam teng hi. 2000 kum in ah leitung bup seh li suah seh thum kim bang US ten zo in ah, amaute i sumbawlna in zo in ah, 2024 hong cin ciangin ah hih a san a nuai a i muh khempeuh Sente i zawhna gam hi. Sente in hih leitung phal lang Asia lam le hih Africa gam lam bek hi lo in ah hih Latin American gam lam khempeuh ahi zongin ah, Africa gam tawh a kizom lian Mexico le Canada gam sim loh khempeuh phial Sente i sumbawlna khutnuai hong tung ta hi. Tua ahih cianga US te ahi zongin ah hih issue te, a diakdiak US te ci ziau ni, hong lau mahmah, a dip uh puduk puduk hong sa in ah, bangci leng Sente pen crackdown, leitung maitang pan amau i sumbawlna beisak zo ding, cih pen nakpi tak a ngaihsutna hi. Laibu khawng i sim khol kei a, tua ahih kei leh media khawngte hoih tak en cian vet a, website khawngte ahi zongin ah gamte report te khawng hoih tak a i sim khol kei leh, i sim ngei khol kei leh i lungsim sungah bel leitung a zo pen US te mah hi ci tangtang kha ding hi hang. Tua 2030, 2035 kimah hih leitung bup i sumbawlna khempeuh pen Sente khut sung om ding, a USA te mahmah zong Sente khut sung om ding hi cih pen leitungah economics tampi, investor tampite in ah na na khanman khin ta uh hi. Tua in ah hih lim, tua in le lim khat hong lak lai ning ei leh, tu laitaka leitung i sumbawlna lamah amau i target pi ci mai ni, a target pi uh pen bang hiam cih leh electric car, electric car tawh solar panel tawh nasepnate tawh battery te tawh hi diakdiak hi. Leitunga petrol pen beilam a non mai lamah hih petrol lamte khawng a tam a thohkhia zo gamte hong hau ding cih hi nawn lo in ah, petrol te kisam nawn lo a, motor te pai thei ding, cycle te pai thei ding, green energy a kici tuate bekbek zat dingin ah leitung bupin ama target lianpi hi. Tua leh hih green energy zat theih nangin ah bang thupi mahmah hiam cih leh a diakdiak in ah lithium, lithium a kici leisung na piang rare materials khat thupi mahmah hi. Tua in ah tu laitak a minerals, leisung sum piang, leitung bup a leisung na manpha piang pen kuate in ah tu laitak tamto khia pen hiam cih hih lim na na en leuleu leu cin. Hih a san khempeuh pen leitung bup a Sente i hih minerals, leisung na manpha piang te tung a mai ngah zahna hi. Hih tungah en pak lehang US ten pen oil refining ahih kei leh LNG export ci-in ah Qatar khawng zong pan amau i den a i gensa petrol tampi la hi. A diakdiak in ah tu lai tuni a i gen nop pen hih a nuai a om in ah copper, nickel, cobalt, lithium, rare earths ci-in ah. Hih teng sung panin ah cobalt tawh lithium tawh rare earths tawh kizatna tawmcik khat gen pak lehang, hih cobalt a cihte zong pen a thupi mahmah, hih galvan khawng a zong nakpi taka kizang hi. Tua ciang hih lithium i cih pen den a i gensa green energy zat nanga lithium pen a thupi penpen hi. Leitung bup share i 80% kim bang Senten len hi. Tua ciang rare earths a kici pen rare zong kici in ah, hih pen manpha mahmah in ah, tu laitaka US te i F-35 jet fighter te sung khawngah hih rare earth rare te pen thupi mahmah hi. Tua in ah hih minerals a kici, rare a kici, rare earth materials pen bang teng a dinga thupi diakdiak hiam cih leh technological supremacy. Hih innovation, set van, computer van, AI te ahi zongin ah, chips te ahi zong, technology lam limlim ah a masa na suah nop leh hih minerals te pen nang a hau pen na suah kul. Nihna, economic security, sumbawlna, leitung sumbawlna nang top one na tun nop leh hih pen nang na hauh kul. A thumna, military dominance ci-in ah, gal tawh kidona lamah nang a masa na suah nop leh hih rare earth materials te na neih kul. Tua i gen teng pen leitunga sumbawlnate na control nop leh a control nuam gam khat peuhpeuh in tua leisung sumpiang a thupi mahmah misia tattute, rare earths te neih loh phamawh hi ci a i gen hi ve. In i gen lian mah banga Donald Trump in zong ama i khualzinnate ah Japan ah, Korea mate, Pakistan ah, Australia a sawt lo a mite tawh rare earths tawh khop theih nang Sente tung pana tua misia tattu la lo a ngah zawh nang pen a hanciam penpen hong suak lian ahi ve. In tun zong Japan te zong kipan kik ta ci ni. In hih i gen hun lai in zong pawlkhat in comment hong gen in ah, tua rare earths khawng thupi lo hi, rare earths ahi lo na dang zat ding pen US company te a kibawl khin ta hi cih khawng zong hong gen om in. Ahi zong a tawptawpna Donald Trump in zong tua rare earth pen hong hanciam in ah, rare earth ngah theih nang mah a Sente tawh tua Korea khawng hong kimuh zong e mate. Hih gen hun khit ciangah hong piang to hi in, tun US ten zong rare earth pen hong ngah ding uh hi ta. Leitung bup a misia tattu 90% Sente control pen US ten hong lakhia ding hi in. US ten pen Sente tungah kinga vet lo a misia tattu 100% hong zat zawh teh tua kidemna pen a paizia a tuampi a hong pai lai ding hi. Sente tawh kidemna om hi mah taleh tu laitak pen US te ahi zongin ah ama i kipawlpihte in Sente kiang pan a piangna pen deih lai uh ahih cianga Sen pen thakhat a a hih theih tawp lian tawh nuai thei nai deuh lo. In tun rare earth teng hong kim leh kalsuan zia thak ong pai dingin tun kum khat bel ong cing hi to inah US te zong in tampi bel vaihawm khin ding uh hi cini gen zom tosak phot lai ni maw? Tua hinah tua hi le tu laitak kua ten hau pen hiam cih leh hiah i lak a limah mu ding hiang. Te inah tu laitak rare earth materials, reels tawh kisai leitungah a piang khempeuh i 90% amau khut sungah om hi. Tua cianah dena gen hi ang gal kidona lam diakdiak a zat uh F-35 tek sung khawnga thupi ta kizang le missile guidance cinah tua missile te a lot cianah koi tengah tu lian ding ci amau i guidance a lamlah theih nanga tua a chips te sung a kibawl pilnate pen hih reels te tungah kingai. Tua khempeuh leitung bup level phial i 90% pen tu laitak Sente khut sungah om hi. Hih lim nana en khawm vo le China leads critical minerals productions cinah leitung bup a tuate tam a piangna mun pen Sente hi pah. Tua cianah Argentina, Chile, Indonesia, Japan, tua cianah US a zong pawlkhat bel piang hi. Tua hi na Sen gam a tampi piang bek tham lo inah tam a piang mahmahna pen Argentina le Chile hi. Chile pen tua laitak USA te le Sente kituh mahmah inah Senten pen a tampi Sente pen amau nana madawk zo. Argentina a bel Sente na a mun 16 bang hi lithium te a lakkhiatna uh a actives tua laitak a tawhkhiatna nei. Leitung gam tuamtuam amau tawhkhiatna nei Africa gam khempeuh pen amau khut sungah om hi ta. Minerals te pen bangzah donga thupi lai hiam cih leh US te i defense system, military defense system khempeuh pen a tamzaw Sente i reels tungah kinga. Sente in zuak kei leh US te i dena i gensa amau i F-35 te khong ai zong submarines i cih yigoh tembaw, tuisung tembaw, gal tembaw te nangawn pen tampi gap ding, ong khawl deng ding uh. Tu laitak ciang bel zong a ut leh semsem thei mai ding uh. Ai hang mai lamah tu dana tu laitaka amau i tariffs khong tua i zong trade war khong nasia taka ang bawl leh Sente in ong khaktan ding. Nung lama zong amau pawlkhat khaktan khin ta. Tua hong khaktan bit hi leh US te military defense system khempeuh zong pen nidanga zana ang sem zo ngei nawn lo ding. Tu laitaka a omsa ciang teng bel zang thei ding. Zang zong zang kha mai thei. Tua ciah ai hanginah na thak innovation ong pai kik cianginah amau pen ong nauh ciah ding. Senten 100% leitung amau hau pen hi ta. Manganese 90% val ding. Rare earth 90% val. Tua ciang cobalt i cih pen 70% kim amau ong control ding. Hi na hih a vekin ong gen suk nawn kei ning. Tua ih cianga US ten tua trade talk ni kuk Sente tawh kikup ding bang pen US ten kun masa. Senten bel amau i a CCP party a kiat masiah US mai-ah khuk ding ngei lo ding nunga gensa. Tuan leitung i global market mahmah zong pen amau hizahta dominance nana nei khin uh ih cianga US ten no gam a van kong zuak lo hang bel, okay, we can go, we can go through, ko pai thei la lung ei cia amau proof lak nuam mahmah ding. Hi thei leng khak suak le zong cia ut zaw mai kha lai ding. Media pawlkhat a gente Sen gam a company te kikhak zihziah cin zong a gen tampi om. Sandah kipia Xi Jinping i limte khong a kituan inah mei tawh kihal hi cih khong zong pawlkhat in gen hi. Tua ih ciang Trump inah bangbang hileh a Sente tawh negotiation bawl ding cinah hih Trump in bel 80% khong hileh hoih ding hi cinah, hanginah everything is up to Scott Bessent cinah, Scott Bessent i khentat dan hi ding hi cin. 80 khong hileh hoih ding hi cia Trump in a gen hinah, ahi zonginah a sawt lo zingah thai-ah ong kitel ding hi. In hih negotiation a bawlna US ten a limtak a a bawl theih kei uh a, Sente tawh kilang neih suak ding ma ong pai khak zenzen uh leh mah lamah US te currency amau i dollar pen leitung a kizang a leitungah nambat khat ong suak zo nawn lo ding. Bang hang hiam cih leh amau economic policy pen kikhel baih mahmah inah a mi tampi in a belh ding ciang haksa sa. Bang hang hiam cih leh kumpi khat le khat kilaih leh amai policy pen kikhel to ziauziau thei. A yang Sente a mite in a belh zawkna pen amai policy pen CCP party om lai teng kip lel ding. Xi Jinping kumpi pan a khawl zenzen hang CCP party te i thukimna banga Sen gam hong kimakaih ding. CCP party ahi lo party dang Sen gamah kumpi a sem thei ding party om lo. A yang US gamah party in control cih hi lo inah a mi in control, amau mi kumpi ong suak zaw inah a ut dandan a na sem ziauziau. Tua ih cianga US a pen mi belh ding taktak a pen ti ngeng zo lo ci-in ah gam tampi na na hui pan hi. Ken tua kong gente Sente a pum gup kei a, a dinpih cih bang hi lo. Amaute in zong khasum hong piak zong hi lo. Sente hanga phattuampihna zong tua zah pia tam lo ci mai ni. I Facebook khawng ahi zong, YouTube khawng ahi zong, i zat khempeuh zong US te amah, US pen thupi, zong pahtak huai, zong panpih huai. US dollar tawh i Zogam sungah ta inn kilamte sim leng sim zawh nawn lo. Chinese yuan tawh ta inn kilam pen tua zah pia tam nai lo, om bel om. Ahi zongin a US te hanga Zomite in khantoh lawh, sum le pai zong neih lawh, ta inn mawtaw kilam lawh, US pen thupi mah. Ahi hangin a globally a i et ciangin ah amah pen tua 2021 century sungah Sente hong pha zo nawn mahmah lo. Leitung bup ah a thupi mahmah leisung sumpiangte, 19th century a British ten a tungtham a om khempeuh a uh zo la ciahpih. Tun leisung a cian lai khempeuh Sente in khuatkhia, 90% amaute khut sungah om. US ten koi cih ding, Sente koi ci dem ding. Sum le sumbawlna lamah pen dem zo nawn lo ding. In US ten Sente pen gal le sa lai, gal tawh kidona lianah tu laitakin a kido lian le bel zo thei lai. Tu lian laitak kido kei leh tu zawh kum 5 kum 10 ah den a i gensa hih galvan a ding, defense system, military dominance khawng a thupi mahmah, rare earth materials khempeuh, mineral khempeuh Sente khut sungah om ahih cianga US ten Sente kiang pan leitawi a lak kul ding hi ta. Hong huh mai un cia huhna nget kul ding hi ta. Trump hun ciang man pen kikhelna lianpi hong bawl ding. Nakpi tak hong bawl dingin tua minerals tawhkhiatna bang amau tu laitak California gam Pass Mountain a kici tungah mun khat bekbek active mai maw. A tawhkhiatna mun khat bekbek active nei ahi ve. Den a i gensa dan a Sente bangin Argentina bekbek a active pen mun 16 pan hi. Den a i gen a thupinate to hia. US in leitung bup a mun khat bek nei. Tun Ukraine tawh thukimna hong bawl, Ukraine gam pan pawlkhat hong lakhia ding. Tua ciangin ah aman tua den a i genna Chile ah zong US ten Sente suantha a, a ngah zawhna hong hanciam ding. Tua ciangin ah Australia, Canada tawh limtaka kipawl ding hong hanciam ding. Japan zong tawh kipawl ding lam limtaka hong hanciam ding. Tuan tua ciangin ah tu laitakah a tawhkhiat nai loh, US gam sungah tua minerals, rich a kitawhkhiat theih nang mun pawlkhat om in ah tuate zong aman hong tokhia ding hong hanciam ding. In ahi hang tua i gen khempeuh US gam sungah khempeuh hong tokhia leh bangzah ciang bang ngah zo ding hiam cih leh global leitung bup a a kisam zah i 20%, 20% hong ngah zo ding hi. 90% Senten tu laitak lenta, US ten tua a gelna khempeuh hong tokhia leh 20% hong ngah ding. Tua ahih ciangin tua reels tawh kisai bangah US ten Sente phak nang pen a kum a a delh uh kul ding hi ta. Tua hi na tuni a i gen pen ken hih amau i Sente gum a amau a dinpi lo, amau tung pan phattuamna bangmah ngah lo. Ahi zong ei ul thinking tawmkhat a khahkhia thu i ngaihsut theih ding tuni in ah hong gen nuam ing. I gamvengte zong, Asia gamte zong leitungah thuneu hi nawn kei ei cih khat phawk thei ding. Leitungah skyscraper, inn a sang pipi a kilam zihziah skyscraper maw, ta inn sang a tam penpenna modern city ci mai ni. Gam 10 a kitelkhiat ciangin ah gam nga pen Asia gamah om hi. US a tomtakin gen to ziau leng, leitung bup ah skyscraper a tam penpenna gam a nihna US te hi in ah skyscraper bekbek 900 val om hi. 900 val om skyscraper bekbek. Leitung bup ah skyscraper a tam penpenna Sen gam hi in ah US te sangin a za a tam zaw kiau cih lo. Sen gam ah 3000 val om. US gam a skyscraper 300 pen Sen gam ah om cih dan hi in ah, hih tua ei Asia te hun pen 21 century sung pan kipan mahmah in ah Asia ten leitung bup pen hong zo ding hi ta. Leitung bup i global market ahi zongin ah tu laitak a lelh laitak pen military lam lelh lai in ah tua lam zong pen tu zawh a sawt lo kum 4 kum 5 a phi hong pawh to zingzing ding hi. Tua na hih ei Asia gam lam a te zong, Sen ahi zong, India ahi zong, Japan ahi zong, Korea ahi zong, tuate pen kipumkhat thei a paito hi leh pen tu hun pan kipan tu i mailam siah ah leitungah top one a suak dingte hi. In ah lam khat panin ah kipakhuai mahmah hi ci in ah gen nuam ing. Nidang khawng in ah ei se khawng India te khawng US gamah a zin ciangin ah a US te zong hih British te khawng khutdawh ngen a pai ta in ah ciamteh in ah ciamnuih bawl, zahpih, simmawh, nuihsan ziau, simmawh cih dan a zat ziau in ah, a hiang tu in ah the rise of China, Sente ong khan hon ciang, Korea te ong khan ciang, Japan te ong khan ciang, India te ong khan ciang, Western country ten ei Asian te ong zahpih ngam nawn lo. Airport ah na kimu a, kumpi inn sungah na lut zongin a ut bangbang a ong ciamnuih ziauziau thei nawn lo. Barack Obama in Iran te tawh thukimna na na bawl hi. Nuclear tawh kisai ahi zongin ah, sum bawl khop ding tawh kisai ahi zong thukimna ong bawl hi. Tua ciangin ah Germany gam a mihaute pen in, ai, hih pen hoih lian in ci hi. Iran gam i cih pen resources tam mahmah, zinan tam mahmah, van company bawl theih nang a kisam resources tam mahmah. Tua i ciangin ah Germany mihaute pen Iran a pai ding khentat ta. Iran a pai hi leh pen Germany mihaupite in ah tua gam ah sum bawl thei ding, na bawl thei ding, company bawl thei ding in ah Germany te i market pen in ah Iran tawh kinai gam khempeuh thakhat a ong huam ziau thei ding. Israel ahi zong, Iraq ahi zong, Syria ahi zong, gam tuamtuam ci ni, Middle East lamteng, East Asia lamteng ong huam thei ding. Tua pen Donald Trump in a muh takteh Obama hun a US te le Iran te i sipuai sepkhop ding ahi zong, tua khempeuh, a thukimna khempeuh Donald Trump hun ciangin ah kipalkek. Donald Trump in semsak nawn lo. Hih pen man lo ci. Tua ciangin ah Germany ten ngaihsun ta. Oi, Trump in hih thu ong laih ahih ciangin ah hih gam ah sipuai sem le hang pen Donald Trump in a sawt lo a, Iran gam pan a kibawl van limlim US gam ah na zuak nop uh leh tariff tua zah ong ci ding ahih teh kimet kei in ci hi ci in ah Germany mihau teng investment a pia ding teng Iran gam pan ciahkhia. Tuan Trump in bang a ngaihsun hiam cih leh US gam ahi lo gam dang ah Germany ten market mu leh Germany te sipuai pen US sang hoih zaw ding. Germany te sangin ah US te khantoh theih zawk nangin ah Germany ten Iran gam ah investment a bawl theih loh nangin trade tension piangsak ni ei, thukimna teng phiat ni ei ci in ah phiat ziau. Den a i gensa mah bang a Germany te lah US lang ah a ding zo taktak pawl hi lo ahih ciangin ah cihna ding thei lo a ciah. Tua dan a US ten pen amau i, amau leitung a zawh theih nang a tua dan ngian tampi ong zang ci ni. In Ukraine le Russia zong tu laitak buai mahmah. Donald Trump in khatvei bek Russia te mawhsak nai lo. In Russia te le Ukraine a kido mah in ah Germany te in ah hih Ukraine gam pan a a lak uh van pen kha khat a billion tampi sup lo ahi ve. In tua gal ong veng lian hi leh khat peuhpeuh in ong zo ahi phial zong in ah kilemna bawl ahi phial zong ong om hi leh Germany te pen ong khang kik ding. In US ten Germany gam sung pan in ah amau galkapte a ciahkhiatsak zenzen hang a amau i sipuai pen US ten control nuam veve. Tua ahih ciangin ah hih gal ong kilem lian hi leh Germany te pen i gensa mah bang a a pilna nei khin, sep theihna nei khin, a sum a om khinsa gam hi mawk ahih ciangin ah US zong ong kheng kha thei ding hi ci a ngaihsun ahih ciangin ah hih a thunung a gente bangin bang gen hiam cih leh Ukraine le Russia kidona pen US ten ah Germany a control nang a koih hi ci a gen tangial zong om hi. Tua in ah hih gam khat peuhpeuh ah hih dan a thupiang ong pian ziau teh gentehna US te le Germany te ahi phial zong, US te le piantit te ahi zong amau pen Western country lam hi zaw deuh ahih teh kipawl thei zaw deuh in ci a i cih khak zenzen leh amau zong kipawl thei zaw deuh hi tuan lo. A sung ah pen bangci dei a kidemna pen leitung a bei thei hi lo. US ten zong amau sang a hat zaw gam khat peuhpeuh koi gam koi gam pan ahi phial zong a pian ding a deih ngei ding hi lo. Tua ahih ciang hih dan a ong ki control king kiang tek uh in ah Ukraine le Russia galvai bang hi leh tu dong kum tampi bei ta ong veng zo lo. Tua in ah US te ngimna pen hih a genten a genna bang hiam cih leh European Union i thahatna pen bei ding. Tua pen US te ngimna. Bang hang hiam cih leh European Union sungah US te pha lo. European Union sungah British te pha lo. Tua ahih ciangin ah US ten ah tua galvai khong pen hih dan a en hithiat lo ding in ah Europe ten ah Ukraine pen huh cih tak a huh ding, Russia zong in ah Ukraine pen do cih tak a do ding. Tua kidodona teng vua Russia lah Ukraine ten zo taktak lo ding, Ukraine te zong Russia ten zo taktak lo ding. Tua kawmkal teng ah European te i thahatna te ong bei ding in ah koi lam ah thahatna ong om ding hiam cih leh NATO, US te i phuat mate NATO kipawlna lam ah leitung thahatna ong ta ding. Tua dan a ong kasa toto i hang tu laitak a buaina pen hih EU te khong bel ahih leh tua dan a US ten thank you kiau ci ziau mai ni. Den a i gensa mah bang a sumbawlna khempeuh, Europe te sumbawlna khempeuh US ten na na thank khin ahih ciangin ah Sente tawh tariff tua dan khangsak ni, Sente TikTok ban ni ci ahi phial zong a Washington DC pana Europe ah lai kikhak ziau. Tua hi peuh le Europe te na Sente tawh kipawl nuam zonga pen amau i dollar in amau i sumbawlna luah cip khin ahih cianga US pen nial theih nang om lo. TikTok bang EU ten a ban nuam kei phial zonga Washington DC pan lai a pai nak le EU ten a ban loh phamawh. Tariff US te le Sente kikhangsak nei cia US ten a tangko nak le EU te zongin a zuih loh phamawh. Leitung bup in tua dana US nung a zuih neuneu nanga amau bawl hina tu laitak pen a diakdiak US te thuzawh cipna EU gam ahi zong British cihte khawng ahi zong gam pawlkhat pen US nung a om. In a dang Sente pen, Sen tua theology pen mi khempeuh in a na lih la, Sente zahval kana tua thu a kan zong om lo. Tua hi cia Senten zong tua thu thei ina, US ten bang hanga Sente hi za lau hiam cih leh Sente i market pen US bek hi lo. US bek hi lo ina, EU pen te tua gensa US te i thuzawh cipna gam hi. 2024 kum ina US te le EU te i kizopna a sumzuakna uh pen billion 831 ina kiciamteh hi. 2024 kum mah ina EU te le Sente pen billion 783 hi ina, EU te le Sente i kizopna ina EU te le US te kizopna a phak nang pen billion 100 khawng bek kikhai hi. Tua hi cianga US ten hi pen lauhuai sa mahmah ta. 2025 ah US te le EU te kizopna zah pen Sente le EU te kizopna ong pha thei ding hi ci amau mu ta. Tua ciangin ah ASEAN te le US te kizopna pen 2024 kum in ah billion 520 pha. 2024 kum in ah ASEAN te le Sente kizopna pen 1 trillion val. Tua hi cianga US te le ASEAN te kizopna zah nih pen Sente le ASEAN te kizom hi ta. Tua hi cianga hih ASEAN lam a sihtawng Asia gamte ah US ten pen lelh ci pia lelh ta. Tua ciangah US te le India a sihtawng Asia i cih sungah India pha lo, amah pen Asia gam bek hi in ah leitungah mi a tam pen gam. Tua in ah hih India te le US te kizopna pen 2024 kum in ah billion 128 pha. Sente le India kizopna pen billion 118 pha. US te le India te sumbawl khopna le India te le Sente sumbawl khopna pen billion 10 khawng bek ong kikhai ci ni 2024 kum a. Tua hi cianga triple the deficits, US gam in ah Sente bawl khempeuh lei ziau ding cih theology in ah Sente sumbawlna khaktan zo nawn lo. Sente yuan i thuneihna pen khaktan zo nawn lo. Tua hi ciang amau pen tariff tua om lai in ah tua tariff nangawn zong tawh khaktan zawh ding pen ai thei lo a hong suak. Tua khit ciangin ah sumbawlna i cih pen inn 20 a pha khua khat a sumbawlna le inn 100 a pha khua khat a sumbawlna kibang thei lo. Inn 100 a pha khua khat a sumbawlna le inn 1000 a pha khua khat a sumbawlna kibang thei lo. Tua hi in ah leitung pen hih dan a i et lian ciangin ah Asia gam a kici India, Sen le Southeast Asian nation gam 10 teng lian pen leitung bup ah 3.5 billion kim mihing pha. Leitung ah 8 billion val deuh mi omna sungah a langkim pen Sen, India, ASEAN tua tengah om ta. Sente in ah den a i gen Europe gam ah ahi phial zong, tua hi kei leh Africa gam, Latin America gam khawngah ahi phial zong, East Asia khawngah sum a bawl zo kei phial zongin, tua i gensa ASEAN tawh, Sen tawh, India tawh hih tengin bawl khawm liliai peuh leh leitung bup i a lang pen market ama khut sung om hi ta. Tua hi ciangah US ten hih Sente pen a population ama i market a khan theih nang tawh etteh US ten a zawh nang lan ciang mu nawn lo. Tua i gensa mah banga ASEAN le Sente i sumbawl khopna pen US te le ASEAN te i sumbawl khopna a zah nih, tua sangah a zah nih ong pha to. Tua hi ciangah hih Martin Jacques a kici pa, British te mipil mahmah, sipuai lamah mipil mahmah, PhD a ngah pa in ah, I would put it like this, that China has already overtaken the United States. The world is changing with really remarkable speed. If you look at the chart at the top here, you'll see that in 2025, these Goldman Sachs projections suggest that the Chinese economy will be almost the same size as the American economy. And if you look at the chart for 2050, it's projected that the Chinese economy will be twice the size of the American economy, and the Indian economy will be almost the same size as the American economy. And we should bear in mind here that these projections were drawn up before the Western financial crisis. Tuma kum 15 hun lai-in ah bang na na genkhia hiam cih leh, 2025 ciangin ah US te le Sente i summawlna pen hong kikim ding hi ci. 2050 ciangin ah US te i summawlna i a zah nih Sente ah hong phato ding hi ci-in ah gen hi. 2050 ciangin ah US te le India te i summawlna kikim ding hi ci. Tua hi-in ah 2025 khit limlim pen US ten leitung a zawh theih nang pen bang ci ding hiam, mipil tampi le sipuai economist te i tuatna US ten leitung a zawh theih nang pen kimu nawn lo. 2025 hi to le Senten a zah nih hong hi ding, US guak le India bekbek hong kikim ding. Tua pen zong hong piang hi ta, 2025 mah cianga zong amau i muhkholh dan mah hong piang in ah, tua a pian loh theih nang mah zong den a i gensa mah banga 17, 16 na Trump in ah Cold War hong ci nia. Cold War hong ci nia hanga Sente a pen, Sente i GDP growth percent pen 10% tawh kum sima amau i summawlna pen 110% tawh khang. US a pen tam a khan penpen hun in ah 4% tawh khang. Tua i cianga ni khat ni ding Senten US pha ding, tua cianga Sente i summawlna pen kum 7 ciangin ah double, a zah nih pha hi ci. Tu laitak liana Sente i summawlna zah pen tu zawh kum 7 ciang a zah nih pha leh leitung khempeuh a bei hi ta. It's scary. 1.3 billion of them, a growth rate of 10% a year for the last 5 years. And this is, in a way, even more staggering. Not since 1990 has the Chinese growth rate dipped below 7%. Can we hope, can we suppose that China will restrict itself to the zone to which it has historically restricted itself, that is to say, Asia and the Pacific most directly related to China? Is that a fair hope? It has never happened that a country grew at a rate of 10% a year. Tua i cianga mailam hun cianga US te na Sente i sipuai khut sungah hong om ding, dollar in ah yuan hong zo nawn lo ding. Sente in ah leitung bup amau i sum hong kizang ding, Sente i thuneihna na leitung bup hong makaih ding. Tua pen US ten zong mukhawl khin ta, mi tampi in mukhawl khin hi. Tua i cianga US ten bang hong hanciam hiam cih leh, Sente peuhmah in ah leitung a zawh theih loh nanga na tampi hong sem in, hot war gal zong hong piang thei ding. Tua hi Kissinger a genna ah US te le Sente gal a pian theih nading mun pen a diakdiak Taiwan hi ding hi ci. Tun Taiwan te zong kumpi thak hong piang ta, a zenzen a US ten hi pen sumbawlna tawh Sente kikhaktan zo nawn lo ding. Sente pen peaceful right ci maw, violence om vet lo a amau thudam taka US te thukhun om bang lian, international law om bang lian, UN law om bang lian a amau na hong sem. A zenzen a tuate khat peuhpeuh thu phauh in ah na hong sem leh US ten action la lian thei ding. Tua i cia US ten a action a lak lian theih loh nanga peaceful rise, Senten tua lampi hong tawn. In US ten a they build military, China build school ci-in ah US ten pen tua i cianga a pilna lam ahi zong, sumbawlna lam ahi zong, Sente a zawh vat nang om nawn lo ahi cianga amau military lamah nakpi taka hong kip, tha hong la ding uh. In Sente pen sumbawlna lamah i zawh nawn kei leh bangbang leh gal a i do kul ding hong ci ding in ah, gal a hong do nuam ding. Gal a hong tu laitak a do lian le pen zo thei lai cih zong amau thei. Tua na hi Taiwan te in ah tua kumpi thak pan bang lungsim hong nei ding kithei lo. US ten bang ciang tuithu ding cih mai ni mate, bang ciang zol ding kithei lo. US ten Sente gal do mah taktak ni cia a khentat leh Taiwan kumpipa in ah independence hong tangko ding. Independent hong tangko ngeingei le la Senten Taiwan a do loh phamawh. Senten Taiwan a do ngeingei le la US te hong pa ding in ah, tua US te ngian bang ciang ngathang antah sungah Taiwan kipa kha. A zenzen in Taiwan pil hen la, tua i kei leh Philippines te pil hen la, Japan te pil hen la, Korea ten thu ngaihsun hi le pen bangbang hi le ei Asia lam te kipawl ta ni. Leitung bup hih Western country te i hong makaih tua zah tawh khawbawl ngei ci le US peuhmah in pen Sente a do theih nang a lan ciang zong om lo ding in ah, a do phial zong a a zawh theih nang om lo. A tawpna khat gen lai le hang, US ten pen Sente in ah US te hong en cek hi. National security hang in ah TikTok kiban hi, Huawei kiban hi ci ahi zong in ah, Sente in hong en cek hi ci in ah tamveipi mawhsak hi. Tua hi le hih gamlim en le hang, Sente le US te kikal ah kua in ah kimuang mawh zaw ci en le hang, hih Sente i gamgi dungsuk khempeuh ah US te i Sente a panna galkhual pen a tawm pen giat panin a tungsiah om hi. US le Sente gal piang hi zenzen le Pacific Ocean tungah gal kido loh phamawh. Pacific Ocean lo a Sente US tung thei lo. Tua Pacific Ocean lo a US te zong Sen gam tung thei lo. Tua i cianga Sente hi Pacific Ocean a nawk phei thei loh nanga US te nakpi taka ya pang suk dimdem. South Korea pan pang, Japan pan pang, Philippines pan pang, Diego Garcia pan pang, South China Sea pan pang, tua ciangah second line a tua ciangin ah Taiwan pan pang, tua ciangah Saipan a kici le second line ah Guam. Hih mun khempeuh panin ah US ten Sente pen a nai taka pang dimdem. A gam gibul mahmah US ten galkhual buak. US ten pen Germany gam panin ah galkap khempeuh ciahsak. Bang hang, den a gensa Germany gam pen US te control nuanuai om ahih ciangin US ten ah Japan gam pan galkapte uh ciahsak lo. Bang hang, Japan ten amau zo ding ahih ciangin i cih le hi lo. Bang hang ciahsak nai lo. Japan ten amau zo lo ding, amau sumbawlna khempeuh Japan ten control. Tua pipi a Japan gam pan US galkapte bang hang ciah lo. A pan uh pen Japan te hi lo in ah Sente. Philippines pan bang hang a US galkapte ciah lo. Philippines te US ten a lau hi lo. Philippines ten ni khat ni ciang gal van ong bawl hen la US te ong dem le ci a, Philippines te a lau man a Philippines gam a US galkapte om lai hi lo. Amau i lau pen Sente. Sente a panna bekbek a South Korea US te om lai. Sente a panna bekbek a Japan ah, Philippines ah, East China Sea ah, Brunei ah, Malaysia ah, India nangawn ah gam kek nuam lai. Tua hi in ah, tua zah dong a US ten Sente pen lau uh ci mai ding hiam, tua i kei leh tua zah Sen ciah amau kigal ding. Sente in US gamgi ah, Mexico ah, Canada galkhual bawl hi zenzen leh US ten bangzah in a deih kei tam, thakhat a kido pah lianlel phial ding uh hi. Sente in tua zah dong a US te en cik lo. Mexico gamgi ah Sente in galkhual bawl lo. Tu dong ciang Sente in US te neitu bang ci ding a phoih a si a zon dan a, Sente in a phoih a si gal a dopih ding zong lo. Bang hang hiam cih leh amau pen peaceful rise, dai taka US khengto ziau ding. Dai khikhia leitung bup Sente i dominance sungah koih ding cih pen amau strategy. Tua i cia US ten pen hih dai taka a pai pen a zawh kei a, a khaktan zawh kei leh a sawt lo a violence ong pai ding in ah, hih Taiwan te panin ah, Philippines te panin ah ong puak kham thei hi. Tua in ah hih i leitung i et ciangin ah mi khat peuhpeuh in ah ama gam sanga a hau zaw gam khat a pian ding, ama gam sanga a khangto zaw gam khat a pian ding pen a tawntung a kum tampi ki-en cik uh a, a kidemna thu hi. Donald Trump zong gilo hi lo, Biden gilo hi lo, US kumpite a gilo hi lo. Kua kumpi, kua kumpi ong khang zong a, hihte ong piang ding cih pen mi tampi in a muhkholhsa bang a, tu laitak a ong piang hi. Zenzen in a Sente bangin leitung bup ong zo takpi hen la, dollar sangin a yuan ong kideih zaw khong ong om le pen, leitung pen Asia te i khut nuai ong tung ding. Tua mah bangin ah mipil tampite i muhkhiat nai zongin ah tua leitung thu omzia tawmkhat tuni a gen hi hang. Tuni thugenna tua ciang ci leuleu ni leh. Tanet channel i special episode i khahkhiat pen tuni a i tua zah ci ni in ah, tua channel ong zuai pante i mate i gensate i phawk kik theih nang ci a i khahkhiat le i gensa thute bangci ciang tung hiam cih tua i et kikna hi in lungdam ei guai. Tua mailam hun ciang zong mate hun i ngah ciangin ah tua dan special episode pawlkhat bawl ni in ah, hih dan a i gen ciang bel na khempeuh i a thei pen cih bel hi peuhmah lo. Amau i tangthute zongin a sungtawng uh a omte zongin a thei khin hi lo. Ahi zong amau i genkhiat ciang le amau i nasepna ciang i genna hi in, a man zong om ding i gente, a man lo zong om ding. Ahi zong a man le a man lo cihte bel kuamah tawh kidemna zong hi lo ahih manin ah, lungsim picing taka mate, tua san kikhial ei, aw tua san bel na gen dan in hong hi mah ei ci ahi zong, tuate pen telsiam a i koih hithiat lel ding hi ci-in gen nuam hang in ah, Tanet channel a special episode a tawp dong hong etsak khempeuh tungah lungdam ei guai. Hih leitung thu pen Tanet channel panin ah tampi thei tuam mahmah dingin ah, ong lamen hang. Tua ding mah zongin ah i hih theih zah a maw, thu taktak mah gen ding ah i hanciamna hi in ah, mai-a video a kimu kik ni maw le.